ЦӀехьаш беанчу бохамо дохадо адаман дахар, божабо кханенга болу сатийсам, дог дуьллуьйту кхидӀа хиндолчух. Мел тӀемаш ларах, уьно лацарх, кхиболу бохамаш гарах вай къомо иштта лазам ца лайна махках дахар санна. Бух эцна орам хадош, кӀур бовш, цӀе хедаш, берриге а доьзал хӀаллакьхуьлуш, 10 шераш ду уьш дайнаш. И дац цхьаъ-шиъ шо, 13 шо ду иза, карара бер кхиъал оьмар. 1944-чу шарахь лазама а, эсалний а де дага а лоцуш, цу хенахь дӀадохийначу берийн машеш хилла техьа аьлла, и талла вай дуьйлчи, уьш тахана баккхий къаной бу, берийн, берийн бераш долуш. 70 шо даьллехь а, цу хиламан тешаш дийна бу хӀинца а. Цара шайна тӀехь лайна бералла яра. Мацалло хьовзийча ца боьхна уьш, къизалло кӀел бича гора а ца ихна. Дехненах хаьдбиш тийжамаш а ца белхийна, луьйчу паналлехь шайн дайн мохк ца бицбеш. Мотт, гӀиллакх, ламасталлин ботт ларош яьккхина йоккха зама. Хан дӀайоьду. И зама дагайогӀу адамаш де дийне даларца нилахдуьйлуш ду вайна юкъахь. Хьайбанаш санна цӀерпоштан чу боьхкина буьгу меттиг а ца юьйцуш, я бина кечам а боцуш новкъа даьккхинчу халкъан эс-декъа. Шо шаре мел дели. Инзаречу гаттонехь цхьана баттахь бинчу лаамашна некъо дукха дӀакъестийтина, тӀеваха барз боцуш а. Мацаллин леш шелонна, цамгаршна а. Шайн дан доцчу хӀуманна гӀийла тӀехьежар кхаьбначу дега Ӏийжамхошна йиц ца ло-кх и хан. Кху лаьттахь къемат де хила йиш елахь цу чиллин баттахь, цунна тӀехь тӀедаьхкинчу беттанашкахь, шерашкахь нохчаш хӀоьттина ала мегар долуш ду. Оцу баланийн, халонийн эрчонна хьалха боха а ца бухуш, юха а ца бовлуш, шайн ма-хуьллу дахарх тасабелла, даг чу делаца йолу ойла дӀа а ца йолуьйтуш, ламазца а, шайн къоман гӀиллакхашца а чекхбевлла. Оцу халонан кхайкхамашна Дала жоп делла дисна вай, къам долчуьра хӀаллакьхилла дӀа а ца долуш, кхидолу кегий къаьмнаш санна. Вай баккхийчара а, вай къомо а дукха халонаш, зуламаш, вайн дуьйцу бен хезна доцу хӀуманаш лайна. И доцург тӀаьхьарчу шина тӀамо беана бала а тоьур бара орцах вала стаг воцуш Ӏохьуш олуш. И хӀума дагахь латто деза баккхийчаьрца юкъаметтиг лелош. Церан зама вайниг санна ца хилла. Дукха гаро нийсонан хьесап дан а, хила дезаш тӀера гал ца хилла Ӏамийна чкъор ду уьш. Деза кхоьллина ду дай баьхна латта. Цундела лов вай цунах довлар хала. Нохчийчохь массо а дийнахь алсам дуьйжуш депаш го, кешнийн баьрзнаш. ТӀамо зенаш дина вайна, дегнашна а ца Ӏаш, вай лаьмнашна а йина оцу къизалло дера чевнаш. Хьалавахча гуш лаьтташ ю хьакхлагӀий уьйла. Иза вай гушламех дицдан йиш йоцург ду. И санна долчух вай къам лардар дуьхьа. Цхьа а тайпа тӀом я вон хӀума а вай къомана оьшуш дац. Цу Везачу Дала, вай дайша а, дедайша а лайначу баланах вай къам лардеш, дог Ӏовжаш деана вон дай деш, гӀалатло ваьш карах ца ялийтархьама и санна дерг эсехь латтош, ирсе йогӀийла вайн тӀе мел йогӀу йолу хан, зама. Дала гечдойла эццахь дӀакхелхинчу а, докъаза байинчарна а, тӀебаха барз боцуш бисинчарна а.